Von tong chu pai pai leu hen, Chafetz Chaim ni 20 channa. Beit Hamikdash hung kisuhset jouva pat a hi, hiche seidam kaimanga umna tijat umtah genthei tah hi. Hiche um jing vanga ihin den theina ding uva, Hashem in ipi eipeh tauvam tia le Hashem se, a Shekhinah hi houin jouse a um theina dinga vang eiboh u chu. Tuni chan geiya Beit Hamikdash khel a hi, amun amun a Juda jousen, Juda mi jouse hin Hashem toh akimatna thei dinga Beit Knesset ahilouva le houin mun hi akoi chu. Chafetz Chaim in ipi ti asei tam tia le, Lashon Hara houin sunga hung kisei hin ichan geiya akhoh ahitam ti pa chu eihil chen diu chu. Vayikra bung 19 chang 30 a ipi ti kisei em tia le, Umikdashei tira'u. Chule ka houin theng chu, ka mun theng ho chu nagin diu ahi ti chu. Hichea kona hi ipi ijil doh diu ham tia le, Juda mi khat chun houin hi, houin ho jouse hi, asunga hi ginna le Hashem thutheng bolna a bou amanchah jing ngai in ahi ti chu. Hiche hin thudang, thu toh kitoh lou phat phat jouse abon keiya, atoh khah soh kei ahi ti chu. Chuchu ahitah le, Lashon Hara toh Rechilut ho chungchang thu ichan geiya atoh khah ding hitam ti chu. Ajeh inem tia le, hiche nabol a hi Pathen kaging mong mong poi tia hi navetsah ahitai ti chu. Ajeh inem tia le, hiche lai mun theng ho a hi Hashem in aum, Hashem thengthouna aum jingin ahi. Chafetz Chaim in Lashon Hara, houin sunga Lashon Hara chas v'shalom, houin sunga Lashon Hara ta a, Lashon Hara asei kha ahi a le, ipi toh atekah am ti, ipi asei kha am ti a le, ama hin Hashem aum mong mong poi, hiche houin sunga ti hi tahsanna anei ahi ti hi chu. Hichu Hashem a insung mama a, ti chu houin sung mama, ti chu Hashem a insung ma, ama tah insunga, Hashem dan apalkeh ahi a le, Zohar in iti asei ai. Ama chunga thutanna tijat um tah tah hung um ding tai ti hi chu. Ajeh chu Hashem a insung mama a hung ja lou chu, jana peh lou chu. Chafetz Chaim in iti asei uvem tia le, eiho hin houin sunga Lashon Hara isei nom uvin, hiche chungchang thu a vangsetna ichan gei ahin polut thu, ahin polut jou ham hiche chonsetna hin ti pa chu kahin seipeh diu ahi ti chu. Tekahna banga hin mi khat chun houin sunga hin asopi, a inkompa koma chu thu khat, ama chunga hung lhung thu khat asei tah chu. Asei ahi a le hiche, asei pat chu iti a ahin sei pat tai. Torah hung kilah ding, hung kilah, hung kisim pan ding kon chu khat a ahin sei pat kha ta chu. Ahin sei phat na chu Torah ahin sim pan tau chu. Torah ahin sim pat jeng vang uva chu, hiche thusim seipa chu tau te, hiche thusim seipa vang chu, thusim sei chu asei chai nai lou chu. Hia chu Yetzer Hara in iti ahin sei ding tai. Asuna thusim sei chu thil nol tah hin nasei chai teitei angai e, tia hi Yetzer Hara in thusim seipa bilkul a chu ahin sei ding ta chu. Ahile khat pan jong thanom tah a angai kit ding ta na. Chujong chu ti phat teng tah le hai, Torah kisim phat teng tah le, hiche gin, Pathen ginna sang tah um teng phat teng tah le chun. Hichu abol a teng tah le chun ipi ham tia le, chonsetna tamtah, chonsetna abol doh keu hilouvin, mipi lah a, ti chu, mipi lah a Chilul Hashem ahin bol ahitai ti chu. Ijeh inem tia le, Hashem le, hiche insunga, hiche houin sunga hi Hashem aum poi ati keu hilouvin, ti sei dam kiphong tah a asei ahin, hiche keu seh chu hilouva, Torah jong asuh nem ahitai ti chu. Chafetz Chaim in, hiche chungchang thu hi, hiche hin, hiche thusim tua isei doh u. Hiche chungchang thu chun ipi eihil uvem tia le, hiche teni akihoulim teni chungchang, chunga chu tijat um tah tah thutanna amani chunga hung lhung ding ahitai ti chu. Amani in ahoulim lhonin, chule asei lhonin, Lashon Hara ahoulim lhonin, asei lhonin, angai kha, akingaipeh to lhonin, hiche chu, seh seh chun chonset, ti sei dam, halakha tampi tah apalkeh sa ahitai ti chu. Chungchon a jong chu, Vayikra bung 22 chang 32 a ipi ti kisei em tia le, Velo techallelu et shem kodshi, ka min theng nasuhset lou diu ahi, nasuh keh lou diu ahi, ti nasuh boh lou diu ahi, ti pa jong chu ahin bol keh tai ti chu. Ijeh inem tia le, minyan, mipi 10 masanga ama in hiche thil, hiche chonsetna pa chu aga bol ahi tah jeh a chu, Chilul Hashem jong ahin bol kha ahitai ti chu. Tun, abana ipi asei em ga ve leu hen. Torah hung kisimna pa jong chu anungsun ta chu. Hoiya kona kiladoh thei ham, Isaiah bung 1 chang 28 na, ועוזבי השם יכלו. Hashem nungsun jouse chu bei, mangthah diu ahi ti chu. Hiche Masechet Berachot na ipi ti kisei, Torah kisim petna, thudang sei potdoh le kibol ho chu mangthah diu ahi ti chu. Amaho chun Chafetz Chaim teni, akihoulim teni chungchang thua chu hiti asei ta chu. Ichan geiya vangse hon tam ti chu, hiche ahoulim pa toh angai pa chu. Ichan geiya achung hon a gotna lhung ding hitam. Vilna Gaon in hitin asei ti chu. Hiti tabang amani in, hiche akihoulimna hon a panla jouse chu, amani chunga gotna, thutanna, tijat um tahtah, gotna tijat um tahtah, amani chunga hung lhung ding chu seijou hoi ahipoi. Chafetz Chaim in Torah, hiche Torah asim pet seh seh a, akihoulim hon chu Torah asim chai jou jou teng le ipi in anungjui ji, Kaddish in anungjui ji chu. Ahile Kaddish kisan jeng jong ahin palkeh ding tijat um tah, Kaddish kisan jeng jong ahin palkeh tei hon ding chu tahsan um ahitai ti chu. Chachamim hon ipi ti asei ai, Amen yesh shmir Rabba. Hiche amani akihou hon, akihoulim hon seh seh jin a, thil taona len tahtah jouse abon kei a, asuhset apalkeh ahitai ti chu. Amen yesh shmir Rabba. Apoimo dan, alet dan pa hi Chachamim hon eihil jing uvin, hiche khat chun mi khat in, yesh shmir Rabba mevorach le'olam le'olam mai ase, hoitah kavana neitah a asei jing ahi a le, ama chunga hoitah a asei jing ahi a le, achunga kum tijat um tahtah, kum 70 achonsetna jouse hung kisumang peh thei ahi ti. Chuchan geiya chu powerful, chuchan geiya chu hatna ahi chu. Hijeh chun nikho khat na ijat vei ham khat Kaddish hung kisei teng tah le, yesh shmir Rabba seh seh naseina a kona chu, iti sei dan a chonsetna tamtah suhthengna ding chance napeh ahi ti chu Hashem in. Hiche bang tekahna bangin gagel in ti chu Chafetz Chaim in. Mi khat chun hunga million khat dollar, $1 million, ahilou le eiho sum in kisei le, crore khat check nahung petai ti ta chu. Nakom chun crore khat check nahin petai. Ahile hiche crore khat check chu na table chunga nahung koipeh chu nalah a na pocket na het seh seh ding chu kivan chu. Hiche chu Amen yesh shmir Rabba chu. Hashem in crore khat check nahin peh tabang chu Amen yesh shmir Rabba kisei hi. Hiche chu hoitah a chance, chance kipeh a hoitah a nasei a, Amen yesh shmir Rabba mevorach nasei a ahi a le, ichan geiya nanga dinga len ahi tam. Chu na pocket na nahet lut seh seh, chu sum chu na pocket na nahet lut seh seh tabang chu ahi ti chu, chu na kasei chu. Ahinla, hiche ho jouse chu tua akihoulim teni chun nahsah talou ahi ti chu. Tua chu hiche sum hung kikoipeh chu tongkha lou hoila ti chu adalhah den ahitai ti chu. Hichan geiya chu hung poimo hin teni a chun houin sunga houlim ho hi ahithei chan a bolda ding kiti pa hi, lai ho a kona hung pot, hiche ho a kona hung potdoh thei hin tin, ihetdoh thei u hin tin, ahipeh le seidoh jouse chu tohdoh a ikoi thei diu Hashem in vang eiboh peh cheh tauhen le, toda rabba.